Aytmatneɣ Ɛebdelmunɛim Buqlid, isem-nnes lɛa'ili, minzi mayemmi tenna nettat 20 sna, min 20 sna wa kis tessiwel a xalti Faṭima. 20 sna. Ineqqeḍ rexbar-nnes g icumar. Mara seqsiɣ cem x uḥenjar-nni Ɛebdelmunɛim, tuɣa-t mliḥ di reɛqer-nnes, ɛadi? Wa, wa isɛi uḥenjar, wa yetkeyyif, wa itegg mliḥ, rxar, wa. Armi iruḥ azemmaḍ-in, lɛalem qqaren-as qa ihres, wa yettwaṣṣin. Qqaren aṭas n lixwan twaṣlen akidi, wallahu aɛlam, neccin qa neqqar Allahu aɛlam. Nnan-i qa tuɣa ẓarren di Spanya. Wah. Tuɣa akisen di Spanya Ɛebdelmunɛim, tuɣa ca n lxarat uḥenjar, walakin deg ijumar. Lmuhim, qa hati lḥal n ddunya, idur wa yeǧǧi bu mliḥ, mic d ay-d-nnan. U rebɛaḍ n lixwan twaṣlen akidi, mic d ay-nnan. Nnan-i Allahu aɛlam, aqa di Ṭanja. Cmu ɣa mu ɣa tseqsi din xalti Faṭima di Ṭanja, neɣ? Kid yeǧǧi mara Ṭanja wa tufi dinna, neɣ tuɣa tesram rexbar-nni ma yella tuɣa di Ṭanja. Tesram. Di lɛawacra, win yetmennan ca ad as-ikemmel Ṛebbi s rxir. Allah yefteḥ ɛlihum biban lxir. Amin. Ɛla mkul mesnawiyin da ɣa min diya. Cetta ɣa di Faja mara Ṛebbi yexya yetma. Xas isehher Sidi Ṛebbi. Win ɣa yetmennan ca n lɣarḍ ad as-ikemmel Sidi Ṛebbi s rxir, incallah. Incallah. Allah yefteḥ ɛlihum biban lxir. Ssalamu ɛlikum, mamec tessnem marra, din ijj n nhar d ameqqran x zzect n zzitun, minzi zzect-a tuɣa ijj n ẓiṭṭaf, wwḍeɣ di raḥa ad t-id-iseɣ, ad t-id-yawi ɣer taddart, ama rxu niɣ tsaɛet-a, dewwren ɛam a sidi lmakla n twaja. Iḍennaḍ ɛad aqawem tazziyat n 2 litru, tuɣa nessaɣ-itt s 8000 niɣ 9000, 180 niɣ 160. Ama rxu, tegga 22000. 440 i tegga nɛam a sidi di ttaman, aqawem tazziyat-a i di txezzam. Ssmana-nni, qqaɣ-awem rxu, wa ǧi bu ijj n ẓiṭṭaf, Allah yeḥsen ɛawen, wwḍeɣ di raḥa ad iseɣ zzect, ḥuma zzay-s yefḍa, niɣ ḥuma zzay-s yayiq, mamec neqqar neccin da tati di Nnaḍur. Minzi lmakla, iǧǧa ixeṣṣa ḍaruri, ad tili ɣer ṣṣbeḥ wa hiya d zzect. Minzi lwalidin-nneɣ, d lejdud-nneɣ, amni da nxes namen. Tuɣa bnadem ad yekka ɣer ṣṣbeḥ, ad yegg abarrad n watay, watay nɛam a sidi zzect n zzitun, s nnjim yessa. Illa iwdan iqdimen, tuɣa neccin neqqar-as wa d-is-teggen bu ttijara. Tuɣa xmenni ɣer aḥna d ḥayen, u d awem-tessaɛduɣ rexxu. Hada ijj n vidyu d ameẓyan, ṭariqa n uḥray n zzman. Tuɣa di lɛrubiya, niɣ di lkampu. Tuɣa aryaz tamɣart temɛawanen. Xmenni ɣa kksen zzitun, ad aḥna d ḥayen, ya t-seddqen, ya t-jjen ɣasen. Mana-nni ɛadi. Walakin rxu, dewwer dayes ijj n ttijara d tameqqrant. Din rebɛaḍ qqaren-ac ljafaf, ijjin zzect-a n zzitun tiɣra. Din rebɛaḍ qqaren-ac lla, ra d neccin ḥeqqa. Minzi mayemmi, nṭaḥ nessaɣ-itt. U subḥan Allah lɛaḍim di tmurt-nneɣ, rḥajet ara ɣa tiɣra, i ɣa naḥ ad t-nseɣ marra. U din rebɛaḍ qqaren-ac ḥeqqa lla, ra d ṣḥab Urupa qa ssiɣran taf, minzi kessin aṭas. Ijj n zzman tuɣa ṣḥab lxarij, waxxa stehlaken zzect n zzitun, walakin wa ǧi bu cnaw rxu. Minzi tbarek Allah rxu, din tiḥuna di Biljik, Aliman, Spanya, dewwer nɛam a sidi ssaɣen zzect zi Arrif, taḥ tɛawaden-as ttijara, d lḥeqq-nsen. Walakin qqaren-ac xmenni rḥajet ɣas ɣa yewqeɛ ijj n ṭṭalab d ameqqran, c'est normal ad tiɣra. Ssmana-nni ntwala rxu, mamec d awem-nniɣ, zzect n zzitun, iǧǧa tuɣa à peu près, wwḍeɣ di raḥa ad t-id-iseɣ zi tḥanut, 80 duru, niɣ 90 duru, mara tiɣra. Qaɛ litru, rxu nɛam a sidi tmenteɣ dakkar ar 11000. Yeɛni tmani ktar zeg uzyen. Ssmana-nni, iḍennaḍ lḥukuma n Lmeɣrib tettafeq billa xeṣṣa ḍaruri ad tuḍa zzect i Lmeɣrib. U mamec ɣa yeggan hu ṭṭariqa i zi d ɣa tuḍa, qqaren billa ay waḥed yarzun nɛam a sidi ad issidef zzect zi Urupa, s ca n ttaman yaxeṣ, ya s-kksen 10, niɣ nɛam a sidi tfayt txeddit ca n cci neqqar-as 10-nni di ddiwana. Ad taf zzect n zzitun, taf direct, yeɛni, niɣ ad ǧǧan ṛas-mal aṭas, ad aḥna ad sɣen zzect zi Urupa, ad t-id-ssidfen da. Wa ǧi bu Spanya, minzi mamec nesra, billa ra d Spanya, qa tiɣra dayes zzect aseggas-a. Wa teqqim ca zzect-nni tuɣa tessnem, yalla 20, niɣ 19 uru, ad tesɣed nɛam a sidi bumbuna 5 litru. Wwḍeɣ tafed, maci, mamec d twaṣlen, niɣ mamec kidi twaṣlen, rebɛaḍ n aytmatneɣ, itirin nɛam a sidi Spanya, nnan-i tuɣa ma Sufyan mujud, zzect di Spanya tarxes. Walakin qualité, takwaḍ nɛam a sidi, yeɛni ɣasen, ar 60 uru. Mamec tesram, wah ar 60 uru i tegga nɛam a sidi i tzeyyat 5 litru. Ssmana-nni nniɣ-awem billa lmakla, lil'asaf, niɣ zzect-a n zzitun, iǧǧa tuɣa itetti-t à peu près. Ɣaneɣ di Arrif, neɣ bilxuṣuṣ, dewwer rxu lmakla n twaja. Minzi xmenni ɣa nessiwel i twaja, annahu 1200 i tzeyyat 5 litru, qa 1200. Xamas min teɛna 60000 niɣ lla. Ad tawid nɛam a sidi ɣa zzect n zzitun, waha, ad tɛadi lmaṣarif nneɣnit. Cki yalla ɛad wa tessaɣed-t s 400 duru. Qa zi 400 duru ar 60000, niɣ ar 1200, qa mamec d awem-nniɣ mani ktar zeg uzyen. Bac ad iḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin waha. Rxu ad awem-qerrbeɣ kamira, ḥuma txezzam rḥal mamec yegga ssuq n Uzɣenɣan. Di nhar n tnayen, am kur simana, niɣ am rebda, ay ḥaja tewqeɛ di tmurt-nneɣ, nessakwaḍ awem-t-id, u mamec tessnem billa ya Arrif, qa rhad ɣa zzect waha, wallah yeḥsen ɛawen, wa d Ṛebbi yarzeq, in ca Allah taɛala, i pubritan. Qqimet akid-neɣ, sfekkar-iɣ kenniwen s like-nni waha, u yalla ɛla barakat llah, ḥuma txezzam rḥal mamec yegga di ssuq, nhar n Uzɣenɣan. Ar d wa netta aytma d issma di ssuq n Uzɣenɣan, di nhar n tnayen, tujjar ha qawem qa testafen sserɛat. Walakin skat, itwaḍeḥ-d lḥal, nɛam a sidi, yesqa. Llah yeḥsen ɛawen, rebda neqqar-it. Riɣ ra iwdan wa ɣasen ca, u mara tseɛfed kuzina qa dinni, u ad tsewqed di retnayen, ad tsewqed di trata, rabeɛ, rexmis, ci neqqar-asen hu iɛeddi s way t-yiwin. Ad tecced s ǧirat, ad tekkad ɣa ṣṣbeḥ teǧǧuẓed, yak? Am nni as-neqqar ci s tmaziɣt-nneɣ. Smana-nni qawm reswaq, xmani ttilin martayen di simana, wa daysen itili bu ca n rrawaǧ d ameqqran. Di nhar n rexmis, ssuq n Uzɣun ɣani yetɛemmar. Yeddakwar, ma ca Allah, ijj n ḥaraka temɣa. Walakin di nhar n tnayen, itili ɛla qedd lḥal wa. Wwḍeɣ as-nini ci s tmaziɣt-nneɣ, taswiqt wa. Muhim, ssayed beddiɣ, ksiɣ-awem-d ssuq, mamec itwaḍeḥ ikmar, u in ca Allah rexxu nehwa, ḥuma nexzar lḥal mamec igga. Qqimet akineɣ. Nehwa in ca Allah ɣa lxiṭaɛ n lbeldi, u mamec txezzam lḥaraka ra ɣa jjemrat, yesqa cwit lḥal, u tcekkaɣ lixwan itfaɛlen ak vidéo-nni nhar-nni, xači Faṭima iggi ɣir ǧammi-s, mamec teẓri meskina, 20 sna wa t-teẓri, tegga ijj n nniyta, iwdan ra ɣanayt, kur ijjen min iqqa f lḥaqiqa, u ijjen yenna meskin ɣa wa xaṭer wa nẓar iddant di Spanya. Walakin mamec inna netta, billa qa ksint ɣa Ṭanja, wallahu aɛlam, yenna qa ini-as rexbar-nni xači Faṭima, billa mmi-s aqa-t, nɛam a sidi, di Ṭanja. Minzi mamec teẓrim, nnida-nni igga nhar-nni n rexmis, tenna meskina billa 20 sna wa t-teẓri. 20 sna, 5 snin tamezwarut, tuɣa traɣa-yas, tuɣa tessawar akis, ssna-nni neqḍeɛ rexbar-nnes. Smana-nni lixwan ra ɣanayt, nnan aywa, xaṭer dakiyan ɣa di Spanya, walakin ɣa uneggarut, yeɛni, mamec qqaren billa qa ksint nḍant, u mani yeǧǧa rexxu qqaren billa qa di Ṭanja, wallahu aɛlam. Lmuhim, tabrat ad tessiwḍeɣ, ad teg meskina ijj lbeḥt di Ṭanja, ad tesseqsa, ad tarzu, ad texzar dinni, ci neqqar-as iwdan, niɣ ca n ijjen ɛawed mara yurzu ad t-iɛawen meskina, ad t-iɛawen, ssna-nni zi Ṭanja, xas iseqsa x uḥenjar-nni, ad nawi rexxu nican isem-nnes lɛaili, d isem-nnes ḥuma ad taf iwdan, a xas seqsan, in ca Allah. In ca Allah as-d-iḍher, wallah yesmeḥ lina men lwalidin, ɣani ci s tmaziɣt-nneɣ, minzi lwalidin, mecḥal ma temɣar, tɣimid ɣas, nɛam a sidi, d ameẓyan, niɣ d maẓuẓ, wallah yesmeḥ lina men lwalidin. U mamec d-awem qqaɣ rebda, iqawem ha lkar. Lkar, nɛam a sidi, sgeɛɛed zi Nnaḍur, iqawem mani tparka ttaman s 5 duru, u isakka ɛawed ssaninati zeg umcan-a ar Nnaḍur s ttaman 5 duru. Lɛawen-kum, ḥuma ra ca n ijjen ad yessen wa. Da lkiran, da ttubis, lḥemdulillah, beɛda lmuwaṣalat, ḥuma tgeɛɛed zi Nnaḍur ɣar ssuq n Uzɣun ɣan, itili mujud, nɛam a sidi, rxa mujud. Ama mamec teǧǧid a ɛemmi Saɛid? Mliḥ cani, bixir, ṣṣeḥḥa mezyan. Twariɣ nhar-a rrawaǧ diha yesqa cwit ɣa jjihet n jjemret, yesqa dinni lḥal. Mari ɣra, mamec nhar-a? Cwayt, cwayt ammu, cwayt ammu. Cḥal tegga nhar-a yemma-s iḥenjan, baṭaṭa? Cḥal tegga nhar-a yemma-s iḥenjan, baṭaṭa? Nhar-a baṭaṭa aytmatneɣ aqawem igga s 10 duru ɛemmi Saɛid. 5 n ddrahem. I rebṣer? Rebṣer, nɛam a sidi, igga 3 n ddrahem, 6 duru. 6 duru mliḥ, abeɛda iqqim di ttaman aseggas-a xas. Azedɣ-a tuɣa igga aytmatneɣ ijj n ttaman. Tuɣa zi 20 duru s nnec, tuɣa ɛemmas wa s-neɛqil. Ṣaraḥa, walakin aseggas-a mliḥ. Win inwafa. Mecḥal ma d-yuɣ Rebbi arxif, waxxa tuɣa nessawar x zzect. Niɣ zzect, lxudur, lmakla netwaja. Cek 12000 i litru. Ca nhar tɛeqred-as cek, niɣ tɛeqred 10000. Xafi yeɣra. Aṭas, ṣaraḥa. Ijj n ttaman aytmatneɣ yeɣra cwayt. Ad nesteqsi x mandarina beɛda. Cḥal s ɣa tegged? 5 n ddrahem, ma menni. Aqaw mandarina aytmatneɣ tehwa-d aytmatneɣ. اللهم لك الحمد. Lḥemdulillah ya Rebbi. Amni nazzu ra necc, nazzu ya rrxa aytma. Rrxa. Iwa, lḥemdulillah ya Rebbi. Lḥemdulillah. Abnadem-nni ɣa cqa iḍemmeɛ rxu deg duruten. C'est normal aytmatneɣ, minzi ya rrxa. Pauvre qa itas-d ɣa ssuq, ḥuma ad yawi cwayt n lmaw, tis neqqa, cwayt n ttaman idri d aṣebḥan. Ma d-itas ɣa ssuq. Ɛlik di nican ḥaca di sɣa ɛendac ɣa wah nthedda, nican. Wah, Allah yeḥsen ɛawen. Iwa, ǧu Rebbi min tmenna ɛemmi Saɛid. Amin, ac igga Rebbi lbaraka, ra cek in ca Allah. Ac tǧid, mliḥ ni? Bixir, ṣṣeḥḥa mezyan. Ca pastilis abeɛda ni? Rxu-nni ɣa di tesmeḍ iwdan teggen cwayt n watay, ssaɣen cwayt pastilis. Ma wah niɣ lla? Xaṭer nxaḍ xak tfuct nican, ha? Nxaḍ ay ɣa tedda yesfa, iwa, weqqeḥ cwayt, weqqeḥ. Cwayt n tfuct x ṣṣbeḥ yetcna. Vitamine D, vitamine D. Kulci yecna ɛendac, kulci yecna. Iwa, tbar. Buqlit. Wah. Qqan-as aytmatneɣ Ɛebd Lmunɛim Buqlit, isem-nnes lɛa'ili. Minzi mayemmi tenna nettat 20 sna, min 20 sna wa kis tessiwel a xalti Faṭima. 20 sna. Inqeḍɛ rexbar-nnes g ijuma. Wah. Mara seqsiɣ cem x uḥenjar-nni Ɛebd Lmunɛim, tuɣa-t mliḥ di leɛqel-nnes, ɛadi? Wah, mi yesɛa uḥenja wa yetkeyyif, wa itegg mliḥ, rxar. Wah. Armi iruḥ azemmaḍ-in, lɛalem qqaren-as qa za ihres, wa yettwaṣṣin. Qqaren aṭas n lixwan twaṣlen akidi, wallahu aɛlam, neccin qa neqqar Allahu aɛlam. Nnan-i qa tuɣa ẓarren di Spanya. Wah. Tuɣa-t akisen di Spanya Ɛebd Lmunɛim, tuɣa ca n rxar-at uḥenja, walakin deg ijumar. Lmuhim, qa hata lḥal n ddunya, idur wa yeǧǧi bu mliḥ, mic d ay-d-nnan. U rebɛaḍ lixwan twaṣlen akidi, mic d ay-nnan. Nnan-i Allahu aɛlam, aqa di Ṭanja. Cem wa ɣam ad tseqsid din xalti Faṭima di Ṭanja? Kid yeǧǧi mara Ṭanja wa tufi dinna, tuɣa tesram rexbar-nnes ma yella tuɣa di Ṭanja? Tesram. Inna-yi-t ijjen uɣabi-nni qa di Ṭanja. Iwa nekk Ṭanja tkmer wa t-nufi ca. Tseqsam di sbiṭarat, tseqsam marra? Kulci nseqsa, la wa nufi. La sbiṭar, iwa ixeṣṣ tseqsam sbiṭarat. Gi lmuhim nnida ɣar lbulis, texzam lbulis. Nga lbulis, giɣ sanité, giɣ di, ginat mci s-qqaren gni, wa jjix midi wa giɣ. Iwa tmenniɣ zi aytmatneɣ mara ɣaneɣ ca n lmutatabbiɛin, ncallah, di Ṭanja, qa din aṭas n aytmatneɣ irifiyen uzzun ad bedden ak lwalida-nneɣ xalti Faṭima, qa tsan-as, Allah yeḥsen ɛawen. Ɛebd Lmunɛim, ɛawed-asen-d isem lɛa'ila. Ɛebd Lmunɛim Buqlit. Ɛebd Lmunɛim Buqlit. Ncallah a kis bedden. Ḥada, ḥada, ncallah, ad iban ca n rexbar-nnes. Wallah yesmeḥ lina min lwalidin, mamec qqaɣ neccin qa mecḥal ma. Di Ṭanja. Illa ijj ca n wudan tuɣa-ten akisen di Spanya, inna-yi qa Allahu aɛlam, nḍan-t ɣar Ṭanja. Iɣ-asen rexbar, tsemma ksin-t ɣar Ṭanja. Fehmet? Tuɣa meskin isḥus cwiṭ, tuɣa ihred cwiṭ, tini di Spanya. Ur bxur, lmuhim, qa tesrem aytmatneɣ aṭas n nehrud, aṭas n lexburat, kur ijj min iqqa. Walakin aṭas n wudan tuɣa ssnen-t, aṭas n wudan tuɣa ssnen-t. Umi ggiɣ fuṭu-nnes aytmatneɣ aṭas n lixwan, nnan-i wah qa tuɣa nessen-it, di Spanya tuɣa nẓar-it si tiṭṭawin-nneɣ, fehmet? Wah. Iwa, ncallah ad iḍhar. Ncallah ad iḍhar, ya Rebbi, ncallah ad iḍhar. Ayen i ɣa netmenna. Mi Ṭanja, nekkit marra nexza din wa t-nufi. Texzam marra wa iḍhar ca. Inna-yi-t-id ijj uɣabi. Inna hiya qa nḍan-t ɣar Ṭanja, aɣabi-nni yeǧǧa kis, caren marra. Ijjen rux inna-yi-d, qa ctin-t la police, inha mi ctin la police wa t-neẓri. Inna-yi-t-id di tilifun. Tilifun. Iwa, lmuhim, mara ca n rexbar nican, bla ma s-tini. Mara ma ca n mara issawar wa, kur ijj min iqqa, qa manaya illa, qa tati qa tsan-as, Allah yeḥsen ɛawen, qa tɛezzu x mmi-s. Qa rxu, qa tḥaq meskin. Iwa, ci ḥaq ur-inu, xas wa tettuɣ wa tesɛiɣ. Allah yeḥsen ɛawen, ktar. Qa d mmi-m a xalti Faṭima, qa nniɣ-as bnadem mecḥal ma yemɣar, itɣima d maẓuẓ ɣas. Itɣima d mmi-s, itɣima d ameẓyan. Bnadem aytmatneɣ waxxa yiweḍ 40, 50 sna, walakin ɣar lwalidin, xezzan dayes d ameẓyan. Allah yeḥsen ɛawen. Ay, qa d yinat, bessif qa ṭawan bnadem. Ṭawan qa d mmi. Waxxa yemɣar bnadem, qa d mmi-s. Iwa, ncallah ɣa m-d-iban a xalti Faṭima. Ncallah ɣa s-d-iban aytmatneɣ, tmenniɣ ncallah a kis tbeddem. Ncallah ɣa d-iḍhar, ncallah. Wa nkemmel aytma d yessma tteɣṭiya-nneɣ, mamec twaram anahu ijjen tawmat Ɛebd Lxaleq meskin. Igg da ijjen amana, anahu s ismawen, ha. S ismawen, tus deg ucubri, wa traḥ ncallah ɣar ayt bab-nnes, ha qa-int. Kur ict tenɛem a sidi s ucubri-nnes. Wallah yetqebbel ɛlih, tawmat Ɛebd Lxaleq, issiweḍ-it-id irennaḍ ɣar Maɣab, tawmat Saɛid zi Blinṣar, tbarek Allah. Amana-nnem a xalti Faṭima, yukcam-t-id ijjen ssiyed, wa, yukcam-t-id ijjen ssiyed meskin, qqaren-as Ɛebd Lxaleq, netta zi Blinṣar. Igga-m-t-id deg ucubri, Allah yetqebbel ɛlih ncallah. Ad ig Rebbi lbaraka, u ncallah mmi-m ad yeɛqeb a xalti Faṭima ncallah. Ncallah ad yeḍhar s jhad n Sidi Rebbi. Nniɣ-as umi ila d rxu qa di Ṭanja, wa 20 sna, ad ikken di Ṭanja wa d-iḍhar. Rxu s min ɣa xalti Faṭima, nerja cwayt, qa rxu nga nnida i ṣḥab Ṭanja. Ncallah Ɛebd Lmunɛim rxu xanna isem-nnes lɛa'ili, isem-nnes ccexṣi. Fuṭu-nnes qa tuɣa zrin ssimana-nni iɛdun. Ncallah aytmatneɣ ɛawed di Ṭanja ad ggen lmejhud a xas steqsan. Ncallah a cem-ɛawnen. Mara yeḍhar d wenni netta wa d-yeḍhar, ncallah lixwan qa yazzun. U ncallah ad yeḍhar, menni netmenna xalti Faṭima. S jhad n Sidi Rebbi lɛalamin. Wa qeṭṭeɛ burayas. Amin. لا تقنط من رحمة الله. Iwa, Rebbi yarez xalti Faṭima. Iwa, ad yesɛud tanita deg ucubri-ya tameɛnant. Aqan. Rxu igg-it-id deg ucubri. Binek u binu, ha, binek u binu. Amin, ncallah, amin, ncallah. Xni ca n ḥaraka beɛda deg ussan-a. Ca n ḥaraka d arraw, nit wariɣ anahu iyaziḍen, itijusen mawjud. Cḥal s-tgid nhar i bejjari? 5 duru iyaziḍen, cḥal s-tnuzid cem? Ncallah ad yemmenz, ncallah. Ack gas cwayt qa ifijusen yeggwan di arraw ma tessned. Mecḥal ggana beɛda? 7000. Ggana aytmatneɣ 7000 frank. 7000, tbarek Allah. I tibeldiyin cḥal s-tgid? 5 duru. Iwa, nniɣ-ac. Xu tibeldiyin yeɣran, zzect d wert yeɣra. Kulci yeɣra. Kulci yeɣra. Ɛaḍas, llubiyat, kulci yeɣra. Yan ma txarb yeɣra, nic. Hadi wa Rebbi, ncallah, xayan ẓa, yeǧǧa kulci. Qa Ɛrik yeǧǧa wenẓa ɛendac? Ɣa yiri wenẓa, yiri lxa. Ɛrik yeǧǧa wenẓa, yiri kulci. Nican. Iwa, Rebbi yarzeq. Lax ɣari di tijn cubri nneɣni, ha dayes Yamina. Xati Yamina, ha ixt meskina, ɣas iraḥ direct aytmatneɣ, ruḥem ad yessen ssid-nni, billah qa cubri-nnes iwaḍ. Xati Yamina, mac tejjid, mliḥ cani? Bixir, ṣṣeḥḥa mezyan? Lḥemdu lillah, walu ɣam ca n tmejjarin nhar-ani? Ad asent, ad asent, qa da lixwan znuzan. Ncallah, ncallah, ha cwayt n rrxa, ḥuma tɛawed ttijara. Fehmeɣ, fehmeɣ. Iwa, Allah yetaqebbel, ncallah. Allah yejɛel ci baraka. Ad Rebbi yarzeq. Qawem lḥaraka, aytmatneɣ, bac tǧarat ɣar rxita ɛa lbeldi. Nhar aytmatneɣ kulci gid jdid, Mesɛudi, igan ɛam a sidi llebsa d jdid, aqiḍun d jdid. O ya Mesɛudi, o ya Mesɛudi, umi qqan-as qewwem wala reyyeḥ. Wani ɣ la Mesɛudi. Ya tged lḥajet deg umcan-nnes, niɣ reyyeḥ tranquille. Ya netta, wani tas aytmatneɣ Mesɛudi, qesseq ya Mesɛudi, bismillah, ɛla barakat. Yiwi-d rmus, yiwi-d nɛam a sidi, maci gaɛ d lxinjar ɛad i d-yeksi ɛad. Yeqḍa Mesɛud, ha? Iwa, c'est normal. Cḥal tga 8 dderhem ɛad 16 duru. Zid, ha. Ẓar lmucahidin. Ẓar, nɛam a sidi, lmucahidin, mamec traḥ. Allahumma barik. Lḥajet deg umcan-nnes, a xuya Mesɛud. Zzenz nican. Zzenz nican, g lḥajet nican a Mesɛudi. Ad tiri lḥaraka d rrawaj, nɛam a sidi. Mliḥ, lḥemdu lillah. Bac iɛawden ssuq n Bricika. Mutawassiṭ a Sufyan. Mutawassiṭ wa, dini ɣa mutawassiṭ. Mliḥ, wa maci, ḥfeḍ Allah taɛala, barak Allahu fik. Ay ḥaja mutawassiṭa. Iwa, lḥemdu lillah, Mesɛudi. Cem mani s-tusiḍ tbisbist, tabaɛ? Di ssuq, da. Cḥal tga nhar? Nhar ggiɣ-asen 20 duru. Aqeṭɛet tiɣri aytmatneɣ tbisbist. Tga nɛam a sidi 1000 frank, 10 ddrahem. Arman, mbaɛd gwarna yetsidar. Cḥal yegga arman? Yegga 11 duru. 12. 12 duru, lḥajet lemliḥ. Tanta n Bni Cika. Cḥal yegga tiqest n Bni Cika? Cḥal tga tbarek Allah tazeggaɣt? Tga 6 duru, kif kif ra ta, taman tma d ijj. I llaymun? Llaymun 20. Llaymun yegga nɛam a sidi 1000 frank, da tedɣa Mesɛudi, win idewwar. Itɛjib-as wa rrbiɛ, armi d-yegga kulci d rrbiɛ. Allah, la, la, yerḍi ɛlik a xuya Mesɛudi. Amni, iwa, c'est normal. Itɛjib-aɣ min iẓar ɣa ma poste d amezdag, yenxa. Ijj lḥajet tecna a xuya Mesɛudi, zeɛma ṣṣaraḥa wa. Taẓa tbarek Allah, ɣas tɛawed rrbiɛ. Tcedda ict tfuct, inewwar, icewwar Mesɛudi-nneɣ. Ɣas da nta tbarek Allah, xi tuḍa-yac ij nqusba ma d wina. Iwa, henni d ayḍen ad yeɛdu mutawassiṭ a Mesɛudi-nneɣ ssuq n Bricika. Ala xezzaɣ dayes. Poste-nec a Mesɛudi, zeɛma ṣṣaraḥa, wa haw ma, amni di teɛjib lḥal. Tged poste deg umcan-nnes. Iwa, c'est normal. S cciban-nnes, s lanj-nnes, maci neqqar-as, s leḥwayeǧ-nnes marra. Min tɛezzud nɛam a sidi, ad tafed dani tedɣa Mister Mesɛudi. Ṣaraḥa, wa ǧibu da isammun iɣammu. Mister Mesɛudi. Iwa, wa. Mliḥ, lḥemdu lillah, Mesɛudi-nneɣ. Wa rxu la, walakin min yeḥlan xu deg watay, cciba niɣ lanj. Hada iwdan ɣas lɛuccaq-nnes, wa. Iwdan, kida-s aqiḍun d jdid a Mesɛudi. Amni d aceqqaɣ lxu, bnadem kulci ad yetwaḍḥa ammu, ha? Ad yetwaḍḥa aytmatneɣ ammu, ha? Mec as-qqan, neqqar ci s tmaziɣt n poste n Mesɛudi tazdam. Am kulci-nnes. Ɣa nini i lmucahidin-nneɣ. À la semaine prochaine, incallah. Aqc zdat-i Mesɛudi, xs tged ra cek. Amen, cḥal tged nhar i baṭaṭa? Baṭaṭa tga nhar-a 60 ddrahem. Tafrit, mamita tecna. Imecḥal tga nhar-a tumaṭic? Tumaṭic nhar-a aytmatneɣ tga nɛam a sidi 60 ddrahem. 12 duru haqt. Deg umcan-nnes. Awa, yamni nazzu, ncallah, poste ad yili deg umcan-nnes, ḥuma ad asen iwdan ad sɣen, ad afen min tmennan, u ad afen min azzun. Cḥal tged i mandarina cek? Iga 16 duru, 8 ddrahem. Qawem aytmatneɣ, Si Msṭafa ibn Ɛerri ɣalu. Dayes tbarek Allah, tciki tani, ura ij dayes isem-nec. Ifkar-ic. U haqct. D ij lamana nneɣni, igga-c meskin dayes deg cubri. Ijjen wa yessin min dayes, dayes ɣa Msṭafa. Wa d aḥbib-nec Si Ɛebdelxaleq. Amin, incallah. Amin. Dɛa kisin dduɛa tasemḥant. Amin. Ixni maca rrxa nhar-a ca nniɣ rayni, imic yuɣ. Rrxa rebda yedda. Rebda yedda. Rebda, rebda. I zzect-nni n zzitun mamec? A weddi, ax teɣdra yifad lexṣu. Ma yemmi ɛmi. Ma yemmi ɛmi Msṭafa, ma nessabab. Maca ma nessabab. Kubri wasi zemma. Awa. Mecḥal tga rxut-nni Bni Sida lɣawm diha? Qan 65, 70. Ja 65. Qan nniɣ-as ɛmi Msṭafa, nniɣ-as ntni Bni Sida, zir bda tiɣra walakin. La, la, qan labud zaid-nni xibar-nnes. Ima d 5000, ima d 10000 zaid. Rebda tsemma Bni Sida, rebda hni cwa tiɣra. Rebda zaid, maca ṣṣbaɛ u da. Ḥajet deg umcan-nnes, ṣaḥiḥ. Qan mara gid rebɛa irqqusen, ad tefḍaḍ, ara maci ɣa. Walakin bini u binik, cḥal tɣa tged snin yeɛdun, cḥal tɣa tged tebriqt 5 itru? 10000. 10000 i tebriqt? Wah, gij nnux. Tiwḍa ar 20000. 20000. Zi 20000 ɣar 25000. 30000. Ukan tendufert. Awa, tiwḍa aytmatneɣ ɣ ijj n ttaman, zeɛma ṣṣaraḥa, awa, ha. Ɛemmas n Ccinwa s neɛxir. Zeɛma ṣṣaraḥa, awa, ɛemmas s neɛxir. Walakin waxxa ya ɛemmi Mesṭafa, man ssabab sidi zeɛma ljafaf weḥds i tsebbaben dari ɣran? Ljafaf i ggin ammu. Cek twalid annahu d ljafaf i ggin ammu. Ljafaf. Marra min iggin ammu d anẓa. D anẓa. Ukan a ɣ-d-iɣat Sidi Ṛebbi. Amin, in ca Llah. Amin, in ca Llah, amin. Ad ibeddel Ṛebbi ssaɛat-ina. In ca Llah, ya Ṛebbi. Ntɛic ak unẓa. Ṣaḥiḥ. U ntɛic ak ṣḥab lxarij, trewwaḥen-d ɣar-neɣ, a ten-iɛfu Ṛebbi ɛla xir. Amin, in ca Llah. Ṛebbi ɛla xir. Amin, in ca Llah. Qa nihni di filan umkan-a. Di filan wa d yiwen ɣa iɣder. Ṣaḥiḥ. Maci imesɛan n ssuq, tbin. Qa ɣas wa cat wa d yiwḍa ɣar. Awa. Necci neqqar-as, Allah yeḥsen ɛawen upubri wa. Upubri. Wa tɛic ak unẓa. Xuya anẓa walu, ad isɣar muqef ad yagg, ad yagg, mi ɣiq. Nican. Wa ǧi ca uma. Ad ifarrej Sidi Ṛebbi lɛalamin, in ca Llah, xir upubri. In ca Llah. Iwa ruḥ awi-d sselɛet mani ɣa ipusti ad yexwa ruḥ. Qa lkliyan nec trajan-c. As-nini merḥba bikum. Aqa Jamal nhar iḍen ɣa min ɛerri ɣalu. Aqa cci-nni. Dayes Jamal beɛda. Tbarek Llah, dayes Jamal. U ha aqcac, aqci widak ijjen wa yessin min din. Ṣafi, xemmem. Yuzzel ɛemmi Sidi Ɛebdelxaleq, igg-it-id deg ucubri. Ibelleɛ. Jamal, iwa, can weɣrir beɛda nhar-a? Ad as-ig Ṛebbi di mizan ḥasanat, in ca Llah. La, walu ya ɣrir. Man ssabab? Iwa, wa iggi ca. Ixeṣṣ-as wenẓa. Ixeṣṣ wenẓa, maɛlik anẓa, wa. Awa, ɛlik anẓa, ixeṣṣ-aneɣ aytmatneɣ wenẓa. Ixeṣṣ-aneɣ wenẓa, ɛemmi Mesṭafa. Min tirant-nni ma n Bni Sidal, nni? Aɣza min d-yejbed zinni. Jamal, wa Jamal, nɣaqc. Ixeṣṣ-ic ad tyaḍ ciki-nni. Tafsit. Fsit a ṣaḥbi. Fsit a ṣaḥbi, tafsit. Aḥawli-t a ɛemmi Ɛellal, aḥawli-t a tifsi. Ɣiyaḍ xur taman, qa lḥaman ɣir nec tiẓẓar. Lḥaman ɣir nec tiẓẓar, xṣ tgar ḍaru d si Jamal. Iy wallah. Tazit, tazit, ɣza ma cettas. Acettas ciki-nni, a si Jamal. Dayes isem n cɛal. Wa yaḍ aqc tqubbut-nni, dayes nnejma n Lmeɣrib ɛad. Aqum. Dayes nnejma n Lmeɣrib, nɛam a sidi. Amin. Tazit a si Jamal. Aqum isem-nnes. Nnejma n Lmeɣrib, kda. Zid a Jamal, zid. Ɛemmi Ɛellal, aqc ra cek. Aqc da netta, aqc beɛda ra cek s ubri-nec haqqa. Teɣza ra cek ciki-taya ma mcettas, iwa aqc menɛet ciki-taya. Ya Jamal. Tusdeq-as, iwa taɣaz mcek ciki-ta, nẓa ma dayes Ɛellal, nẓa min dayes. Qarac wallah ma ssneɣ min din. La, la, ciki-ta. Ciki-ta, ciki-ta. Ala qa cubri dayes isem, nca dayes Ɛellal. Ɛellal. Ya Jamal, wa ya Jamal. Tus-d nican a Jamal, tus-d a qawmi, tus-d tbarek Llah, txes. Iwa aqc Jamal, tyaḍ cwiya, taza. Isem-nec aqeddi, ha zid isem-nec nni. Jamal, ha? Qanac Piligru-nni ɛawed. Maca mayemmi Piligru-nni ɛawed? Mayemmi Piligru, ha? Xaṭar. Xaṭar ɣas lḥeqq aytmatneɣ qa ireqqed d aɣrir. Awa ḥuc ad treqqed d aɣrir, tzemmad-as. Niɣ la si Mesṭafa. Aɣrir awa ḥuc ad t-treqqed. Tazid ɛawed, tazid. Awa Ɛebdelxaleq meskin. Ijj taḥiyya tameqqrant i netta d zzuja-nnes. D lwalida-nnes meskina, lwalida-nnes rebda qa txeẓẓa dayna. Tawmat Saɛid i t-id-issiwḍen. Iḍenna tuzdam-nni, tbelleɛ, tuzdam tbelleɛ. Akken uḥfez Ṛebbi lɛalamin. Bṣeḥtkum, bṣeḥtkum. Bṣeḥtk a si Jamal, yeɛjeb. Ɛemmi Ɛellal simana nneɣni yarruḍ ma jdiyas malla. La, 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 ya ḍifi xza qa dayes Ɛellal, nẓa ma jdiyas malla. Ya Ṛebbi lɛalamin. Amin, in ca Llah. Bṣeḥtkum, bṣeḥtkum. In ca Llah, ya Ṛebbi. Merḥba zi sslam-nnes. Merḥba. Iwdan xan ɣi tseqsan marra, nqar-as akken iweḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Cukran, barak Llahu fikum. Merḥba zi sslam-nnes. Bac ayen i aɣrir-nni ma yettawi-d simana ad yiri mawjud. In ca Llah. Qa lmucahidin xezzan dayc, nhar n lexmis. Nhar n lexmis. In ca Llah, mara nedda. In ca Llah, a si Jamal, in ca Llah. Taḥiyya tawma. Nhar menɛeɣ zzit tiyib deg urju, mi d-menɛeɣ deg urju, iccat zzit n zzit, wa trin tiwid zzit driwc. Cḥal zzit tiyib. Teɛjeb-ac ṣaraḥa. Iye, wina tittekkit. Wah, maci tsemma ttegged cka reqqus d ameẓyan, wah. Maca xmni tɣa tekted. Ṣafi. Wa teɛziz ad tsawn teɛziz. Atayna, min tiran s watayni s nneɛneɛ. Atay s nneɛneɛ. Ɛafak atay s nneɛneɛ, zzit n zzitun d uɣrum iweqqeḥ. Walli yebɣa yerbeḥ lɛam ṭwil. Tbarek Llah. Nniɣ-as zzit n zzitun ɛziz tiyib zi rebdat, wa zi lmakla, ixeṣṣa ḍaruri, ixeṣṣa tnec ɣa ṣṣbeḥ. Ma wa din bu zzit n zzitun, wa din walu. Ma wah niɣ la? Walakin qqaren-ac ɛawed mara tkeṭṭaḍ zzay-s ɛawed cwiṭ, wa ijj ura nhar n zzit. Wa fin ci iwdan tegg ireqquzen-nni, nnan-ac nɛam a sidi qa tḍarr. Cholestérol, tneqqas di nnḍaḥ. Wac theǧǧ-ac? Iwa, zayed ma nɣiḍ, simana-nni yeɛḍun teẓri mi tegg ireqquzen-nni, aṭas imeddukar-nnec. Tbarek Allah. Nnan-as aytmatneɣ, ɛder cwiṭ ireqquzen-nni, netta walu fi ɣ nhar-a, yeɛni, yetqɛad double, xza ireqquzen, xza. Xza aytmatneɣ, xza. Allahumma barik. Qqaren-ac ḍarr. Ma tesri. Ɛawed jjuɛ iḍarr. Iwa, qwi tfadal. Wa ufiɣ nɛam a sidi, mi zi ɣa jawbeɣ. Walu. Min iḍarren? Min iḍarren? Buhiyuf. Tuɣ tara si iqdimen Buhiyuf. Mara ireqq fic Buhiyuf, wa d ac-qqaɣ ca. Ih, ya wlidi. Alla walu. Ma ɣa min ikessin iḍan? Ma d aɛeddis ikessin iḍan, niɣ iḍan ikessin aɛeddis? Ikessi kulci. Iwa, wa tɛezzit-i, bṣeḥ s dɣari. Bla ma yetwat mara ɣas izemma ad yicc, jjemt ad yicc. Wa s-qqat bulla. Bla ma yettakk ɣa ijj lmerḥala, qa nessawal ɛad. Bla ma yebra mara ɣas ɣa lmakla, ajj ad iwet, nɛam a sidi. Ma ḥend yedda, itwara nhu ccahiya taẓem. Ad yini bismillah ad iwet, nɛam a ɛzizi. Wa. Wa. Wa, areqqus n waɣ. Aɛeddis. Iri illa wa ttekkari. Ɣac lḥeqq. D wenni netta, icku ijdi s zzit rwan ar da. D aɛeddis. Qamni d acqar. Yaxi ma kec d asnabda can zzitun iḥenjana niɣ lla? Mi ukcaw mcan zzitun ad tecced niɣ walu? Teɛjib-ac zzitun? Teɛjib-ac? Hada feǧǧaḥ wa ɛzizi. Wa teɛjib nta saytmatneɣ Pinchito, wa bda qqaɣ-asen bɛaḍ n ixwan i ɣa ǧa taɛwanṣen d imeẓyanen. Asen-tgna qawm lmakla n meɛqul, lmakla tuɣa ttencin jdud-nneɣ. Ick teɛjib-ac zzitun? Teɛjib-ac zzect? Ammu d asen-qqaɣ i lixwan, qawm taɛwanwem, qa zi temẓi, ɛzizi, qa zi temẓi. Mara as-tennam d ameẓyan, itett zzect n zzitun, itett leḥwayeǧ n cci neqqar-as nican, ad ikka yamni. Mara as-tennam d lmakla n ixarixen, pizza, d kacir, d Danun. Ad ikka aytmatneɣ wa di nican. Teɛjib-ac zzect? Ick teɛjib-ac zzect mliḥ? Ay ccit, ick teɛjib-ac? Tbarek Allah. Tettett hadda rebdani. Aqabi, d ameẓyan, tbarek Allah, umi lwalidin-nnes, ma ca Allah, sremden-as zzect n zzitun, itett ɣa ṣṣbeḥ zzect n zzitun. Tazi lxalat ɛzizi. Zzect n zzitun ḥsen zi marra zzitun. Mni ḥsen zi, teɛjib-ac pizza-nni? Mni wac teɛjib-ac pizza? Mi teɛjib-ac, mac as-qqaren, mamita teɛjib-ac? Teɛjib-ac lubiyat? Oh, hada feǧǧaḥ wa nta taɛzizi, Allahumma barik. Umi qqan cwiṭ aytmatneɣ, ha? Allah, iwa xzat iḥenjani tirin di Urupa, s clemmas n vidéo ya. Ixeṣṣ-ik nɛam a sidi zzect n zzitun. Min? Azeǧǧif uḥuri tettet. Oh, ya ɛzizi, wa tesribas. Wallah, ɛzizi, tamend wallah. Nec simant-inu, wa kis tgexc akk uzeǧǧif uḥuri. Nec aytmatneɣ simant-inu, xza ɛawed herceɣ. Ɛzizi, xza cḥal ɣa-neɣ menɛam, nec wa di teɛjib, ci ḥenja haqq aytmatneɣ, tbarek Allah, lwalidin-nnes, umi d as-tnamen, yettkar-d. Ana ma jajed wallah. Umi d-ikka, ma ca Allah, anu itett lḥaǧ deg umcan-nnes, snemn-as lwalidin-nnes ad iwet zzect n zzitun, lmakla zi ṭṭaf, aqa itett-it. Ad nini Allahumma barik. Tbarek Allah, ad ijj Rebbi, in ca Allah, i lwalidin-nnes, init amin. Muḥemmed, mac tǧid mliḥ cana, ngi aytmatneɣ xitamuha misk, tawmat-nni zeɛma ṣṣaraḥa, iga ijj n lḥaǧ aytmatneɣ taṣebḥat, yegg-d lbaraka deg ucubri, s yisem, takwa direct, aqa yegg isem Muḥemmed, mi kan uzɣen ɣa naqect. Ɛebd Lxaleq, ma nɛit Muḥemmed, s nweffat. Ac iḥfeḍ Rebbi, Muḥemmed, can arraw aja beɛdana. Walu g ussan-a. Iwdan ssawalen ɣa zzect, ha? Ay, nni, ma teɛjib-ac kcan zzect, a Muḥemmed-nni? Cwa, cwa kis tged ca? Alla, Muḥemmed, qa zzect-nni, iǧǧa d lemliḥ, nɛam a sidi, tekkad ɣa ṣṣbeḥ, ad tekfed zzect n zzitun, ma tessed a xuya Ḥmed, Muḥemmed-nni. Ac iḥfeḍ Rebbi. U yeqqim xali Ḥmed, aqect a xali Ḥmed, xali Ḥmed i dayes, xali Ḥmed azɣenɣan. Menɛa xali Ḥmed. Bismillah, xemmer. Mac tǧid a xali Ḥmed? Mliḥ cani. Bixir. Iwdan ssawalen ɣa zzect n zzitun a xali Ḥmed. Mihen yuɣi. Wax. Iqdimen ɛezzi Ḥmed kenni, umi tuɣa zi ṭayyaqem ɣa ṣṣbeḥ, di lɛahd n zzman. Zzect n zzitun tbiṣat, tmarreqt. Ɣa ṣṣbeḥ, ɣa ṣṣbeḥ. Uḥemmum, aɣrum uḥemmum ɛad. Umi qqaren aɣrum uḥemmum? Aɣrum uḥemmum, min di tili yessri di ssrab. Win yesseqqen akken aḥyuḍ n ssrab. Umi qqaren aḥemmum. Aḥemmum, hada mac as-qqaren tbiṣat, zzect n zzitun, di ṭṭebsi n traxt. Di ṭṭebsi n traxt, di lmextar. Wa s-nniɣ ǧǧir, xu aɣrum uḥemmum, ma nec ɛemmas wa t-sriɣ aytmatneɣ, awel marra. Nec wa t-ssineɣ ca ɛezzi Ḥmed, ṣaraḥatan. Aɣrum aytmatneɣ qqaren-as aɣrum uḥemmum. Aɣrum imendi. Ad tekfed ɣa ṣṣbeḥ, ṣafi wa tetted nhar ikmer. Nhar ikmer, wa tetted. Tuɣa bnadem itkar zik a Ɛezzi Ḥmed. Iwa, zik, a sidi. U iḍar s leḥfa, wa si ddubzen gginmi kun. Wa, tbarek Allah, tuɣa bnadem iḍar igwar s leḥfa. Zid, ɛawed tuɣa Ɛezzi Ḥmed, di lweqt-nni tuɣa zzect n zzitun, tuɣa tmen zi mec din ijj n ssif. Lac tuɣa itseddaq-it, tuɣa cek mara ɣac zzect, tuɣa di wajja. Ani ɣac. Wallah, ila yetma tuɣa. Salam. Ɛlikum salam wa rahmat Allah. Tra ɣa nxak qana cawaḥ, tawi daɣi, ya semmam. Ddhin. Jjiran. Jjiran, wa. Qanac ksiwa. Wenni wa ǧica. Qanac cawaḥ, di qubac, wa qubac. Tuɣa qbuc, wa. Qbuc, tɛemmas. S uɣi. S uɣi, di ṣefr qan. Tbarek Allah. Ya lxalat, lweqt a Ɛezzi Ḥmed. Tuɣa tɛemmaḍ nɛam a sidi, ma tenɣa qbuc. Ad is-tebda ɣi asemmam. Tuɣa irxa. Tuɣa irxu zzect xa zman i tiweḍ 220, 240 i litru. I litru, cḥar ɣa yekk litru, Ɛezzi Ḥmed, mara tegdi, wa, tuɣa yesseɣ zzit tabriq. Cḥar ɣa yekk rquz, mara tbarek Allah, rquz tuɣa tgem kenniw. Lǧafaf. Awa, xwa. Ɛlik ǧan waman. Wa. Ili kulci mawjud, Ɛezzi Ḥmed, ṣaḥiḥ. Awa. Iḍwer aṭas ɣast, wallah yeḥsen ɛawn. Allah yeḥsen ɛawn, ɣac tebqa, Allah yeḥsen ɛawn. Iwa, ya Rebbi yarzeq, ncallah, i ljamiɛ, wa. Amin, ncallah. Amin. وينصركم حتى نتوما. Ncallah. Wa dɛa dak lixwan kenniw itɛawan mara, Ɛezzi Ḥmed Lɛakisa. Itɛawan min dani tatani barra, xaṣni faja Sidi Rebbi. Qa lamana-nni, kec tawmat Ɛebd Lxaliq, meskin, itili di Hulanda. Iwa, a t-ijja Rebbi netta d zzuja-nnes, ɣas lwalida-nnes meskina, yemma-s, as t-iḥfeḍ Sidi Rebbi, rebda qa tfuruj. Rebda meskina qa tfuruj. Tga ɣas taḥiyya tameqqrant. Ad ten-issar Rebbi si lmaṣayeb. Amin, ncallah. Iḥiḍ Rebbi lmaṣayeb. Amin, ncallah. Inni wa ɣa ǧi lqanun-nsen dinni, ɣa ǧǧan di msakin, itusen di barra. Ɣas nifaja Sidi Rebbi. Amin, amin. Ad aqḥen ncallah ɣef muḥ-nsen s lqanun. Ad ruḥen s msakin. Ḥaqen, ncallah ad aqḥen munewwrin. Ncallah ya Rebbi. Taɣasna leɛwacara, wenni yetmennan ca ad as-ikemmel Rebbi s rxir. Allah yefteḥ lihum biban lxir. Amin. Ɛlam kul mesnawiyin da ɣa min diya. Cetta ɣa ifaja mara Rebbi yexya yetma. Xas isehher Sidi Rebbi. Wenni ɣa yetmennan ca lɣarḍ ad as-ikemmel Sidi Rebbi s rxir, ncallah. Ncallah. Allah yefteḥ lihum biban lxir. Ncallah, tbarek Allah, a qawm ɛemmi Ssahli, ɣa mrebda l'avocado. Ɛad l'avocat primée, haqet. Ɛemmi Ssahli, ma ssaɣen tabeɛ dani ɣella. Ad sɣen. Ɣac da laḥibba, ɣac da nta laḥibba, da sent ɣ zaɛu tcirimuya. Tcirimuya, tẓar, cek nect sayid tejhed. Cḥar tga ttaman, cḥar? Ahlan xuya Munir, cḥar tga ttaman? Tga 60 duru. Xuya Munir, mamec, bac tcad tcirimuya ma walu? Babaṭer-nni. Xuya Ssahli, ila sat luzma baṭaḥ sbaṭ. Ssahli ɣas poste yeṣbeḥ zeɛma ṣṣaraḥa. Ssahli ɣas poste g umcan-nnes. Poste d amezdag. Mi ɣa qusan. Ɣa mliḥ. Ɣa cerḥ qawm. Ixni mudan, lḥemdulillah, ssuq, mamec twalid a Ssahli, zeɛma ṣṣaraḥa, ack rxu, seg wami yaẓem, ack tzeɛɛem ddayes. Waǧeb seg wudan annahu iqqar bda walu, qa walu, walu, ack tzeɛɛem. Lḥemdulillah, mesturin, lḥemdulillah. Walu, a tawi kilu ḍira xza. Walu, a tawi kilu ḍira ɛendac d rfḍa. Kilu ḍira zeggwani tati ɣa tedda, 2 kilu n mandarin, 5 kilu n baṭaṭa. Umpratir. Ɛawed ssuq iwa tesɛawed, lḥemdulillah, i taddart, i hekwa da yetmaten ɣa ccin, bac nqazi taddart. Adi, wa. Ina yeqqan walu, ixṣa ɣa tqrib nadra 8 bac ad yiri ttaman. Awa. Aya menni ɣa yeqqim walu, yeqqan walu, la yumut. Ixṣa bnadem a yetmaten wa yeqqar bu walu, ixṣa ad iqqar cwayt lḥemdulillah, ad ini cwayt tbarek Allah, ad ini Allahumma barik, mara teqqad walu, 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 caqec dinni tɣimi d rebda d walu. Ixṣa bnadem wa yeqqar ca lhadna ɛendac. Atwala kulci, zzect mawjud, zzect mawjud, nta tiɣra. Mani semma tahri li ma kamira, tafed zzect mawjud. Zzect mawjud. Tiɣra, ifeddaḥen qqan walu. Zzect mawjud, ifeddaḥen qqan walu, nta qa nessawar, mamec as-ggin taninati. Ma yufi, mani s-tekka zzect umi walu. Mani s-tekka. Wa, wa yeqqar acqa walu. Walu. Mawjud, mamec as-ggin wass-a. Cḥar s-tgid i baṭaṭa beɛda ɛemmi Ssahli nhar? 10 duru, lxara beɛda qcuḍir. Huma s lixwan lathmina. Igga 26 duru, igga nhar, uḍa twarikin qaḍa, di rayt matma. Hiya ṣḥab. Min tis ɣir lɛuccaq uḍir. Meskin lɛuccaq uḍir, a lixwan, ma nsekka win umi teɛjib uḍir. Yesteɛciq, wala rxu yeǧǧa d lweqt-nsen ican. Rxu yetmaten yeǧǧa yeḥla, ula d mandarina, rxu qa teḥla, ḍumir ṣaraḥa, ula d mandarina, can xarat mandarina teffeɣ-d, ṣaraḥa. Ad ya Rebbi ccifa, ncallah, i wudan ihercen, wa ma netta Muḥemmed, mliḥ. Ad as-nasri lixwan, kulci tafem dari mawjud ɛemmi Ssahli. A sidi, settiw d waha. Sahel, cḥar iga lferfer nhar-a? Haq. Ay iga 18 duru, wa iɣran aytmatneɣ cwit uhaqqum lubit. Cwit n uksum, d marmite, nɛam a sidi. Hiya nnacaṭ. Cḥar tga lubit? Tga 1400, 28 duru, walakin xad lubit, ha? Ɣa lixwan-nneɣ bac ad ssnen min itewqiɛen, xad lubit tga 8 n ddrahem. La, din 7, 8 n ddrahem, walakin tani tij n ḥact nneɣni aytmatneɣ, tawzaɛ. Ala xeṣṣaɣ dayes. Jebdeɣ-t-id zi swadday, rḥaǧ zeɛma g umcan-nnes. Aqc d ttriɛ, s ucappu-nnes, cḥar iga pipino? Aqt aytmatneɣ ɛad s d ttriɛ, ɛad, ha. 9 n ddrahem, aq. Wec aytmatneɣ d ttriɛ, tbarek Allah. Aqum ɛawed tbarek Allah pipino. Bis, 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 tiǧa cwayt tiɣra. Aqum tbarek. Tehwat? Cḥar tga ǧeft nhar-a? Tga aytmatneɣ 20 duru tga ǧeft, haqt. Ǧeft n Dwiriyat, ha? Ɛin Zura, ijj n taḥiyya tameqqrant i aytmatneɣ Ibḍarsen. Aqum nɛam a sidi, bac as-qqan ǧeft n tmaṭ-nwem. Tbarek Allah, ijj n ḥact ɛawed g umcan-nnes, u haqt munyatu ɛawed niɣ baṭaṭa ḥelwa, s ucar-nnes, ha? Mi ɣa ẓram s ucar-nnes, di la tecna ṭṭri. 16 duru. Tbarek Allah. Xuṣ-is ad tsawent, a si Sahel, ad tafeḍ, mec as-qqan. Wa tuya 24 duru, 30 duru, yiweḍ ɛla ḥal 40 duru. Cḥar iga rxu? 6 duru, nɛam a sidi, tarxa. Ḥsan. Qa rḥact, qa ccin can marra rḥact, melmi ɣa s-ntekkar, a xuya Sahel, ara ɣa tiɣra. Xec mani tiri ta, xeṣ qa wa zyar iḥḍer xbaḍ i tmaṭ, qa. Walakin ḥact ha tiɣra. Itweqqiɛ xas nɛam a sidi twina lḥemla. Iwa ya Rebbi yarzeq a Sahel, inna nẓa aytmatneɣ ccabab, ccabab n tmaṭ-nneɣ. Iga nɛam a sidi poste, ac iḥfeḍ Sidi Rebbi. Bismillah, ad tawen rxan Sahel. Cḥar iga nhar-a, cḥar iga nhar-a lcin? 12 duru. Iga 12 duru. Cḥar iga nhar-a acki rremman? Rremman iga 12 duru, ntani. Iga, nta nutni rremman. Tbarek Allah. Tbarek Allah. Ala xeṣṣaɣ taysa wama. Lmuhim, iɛawen Rebbi aytmatneɣ ccabab-nneɣ, n tmaṭ-nneɣ, masakin, aqum kan da xedmen. Ad ssaẓqen Rebbi, d asen-qqan, ɣla xuya Sufyan. Ad nessaẓeq poste, merḥba bikum, rebda qqayen da msakin, rxmis, rtnayen. Bnam xmen di tas zzis itɛawj-ihen, zzis itɛawan-ihen. Ad waqt ɛan bura ya sisnin tamma hna ɣadi sbur xedmen. Dayes lxedmet yak. Lḥemdulillah. Bnam ixṣṣa di kayt ma ɣadi yexdem wa. Iwa lḥemdulillah ya Rebbi, bnam. Lḥemdulillah, bnam ma ɣadi yekkaw, ha. Ci lqaras di ssaẓeq Rebbi, nnes lbaraka, a tiri, a tiri, incallah. Baraka ma txeṣṣ. Iwa jju Rebbi tisa Sufyan. Ac iḥfeḍ Rebbi lɛalamin, wa kul menḍer aytmatneɣ ɣadi xezzam nxun ssuq. Nɛam a sidi, muzɣen ɣa nti nhar n tnayen tgum ijj n taḥiyya tameqqrant, u ta lcin ta zzayes i ɣa nɛiq, qa ctab, ta qa nsawar ɛad x lmektab. Min da ci ctaben di arzeq nec qa ac d-yaweḍ, ac d-yaweḍ. Ci nhar aqum ctaben ɣer nɛam a sidi, ta lcin ta. Tbarek Allah, ijj n taḥiyya tameqqrant i kenniw, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.